Ruh menyatukan akal dan nafsu di dalam jasad Adam. Ketika Allah telah menciptakan langit dan bumi, segala malaikat telah mengambil tempat sujud mereka. Dan kalam telah menulis takdir setiap zarah wujud. Allah berfirman kepada Jibril, "Pergilah ke bumi, ambil segenggam tanah dari 7 lapisan. Tanah itu tidak sama warnanya, putih dari timur, merah dari barat, hitam dari tengah, kuning dari gurun. Tanah itulah asal jasad Adam ditempa, dan di dalam campurannya sudah ada sifat seluruh manusia. Lembut, keras, sabar, gelisah, kasih, dan amarah." Setelah bentuk Adam disiapkan, Allah memerintahkan ruh untuk turun. Ruh ketika itu sangat halus. Cahaya suci yang belum pernah mengenal sempitnya tempat ruh bertanya dalam diam, "Bagaimana aku yang luas seperti langit akan masuk ke dalam tubuh yang sempit seperti tanah?" Allah berfirman, "Masuklah, bukan dengan dirimu, tetapi dengan kuasaku." Maka ruh pun masuk, dan ketika ia sampai ke dada Adam, jasad itu mula bergetar. Ketika ia sampai ke mata, Adam mula melihat. Dan ketika sampai ke hati, Allah menzahirkan akal dan nafsu bersamanya. Dalam dada Adam, 3 makhluk itu saling berbisik. Aku ingin mengenal Tuhan ini dengan ilmu. Nafsu berkata, Aku ingin mengenal dengan rasa dan keinginan. "Aku tidak ingin mengenal." Aku tidak ingin mengenal. Aku hanya ingin kembali kepadanya. Maka terciptalah 3 jalan dalam diri manusia. Jalan akal menuju makrifah melalui ilmu. Jalan nafsu menuju makrifah melalui ujian dan keinginan. Jalan ruh menuju makrifah melalui fana dan cinta. Setelah Adam berdiri, Allah bertanya kepadanya dalam makna, Siapa engkau? Akal menjawab dari dalam Adam, Aku hambamu. Ruh bergetar dan menangis. Kerana ia tahu kalimat itu benar, tapi nafsu berbisik perlahan. Aku. Dan sekelip mata, bisikan itu menimbulkan hijab dalam hati manusia. Itulah benih. Aku pertama dalam sejarah wujud. Sejak hari itu, manusia sentiasa berjuang antara aku hamba dan aku sendiri. Ketika Adam mula bernafas, hembusan pertama keluar. Sebagai zikrullah tanpa suara, setiap manusia hari ini masih mewarisi nafas itu keluar masuk. Keluar masuk itulah zikir tersembunyi yang mengingat asalnya. Nafas masuk yakni dia. Nafas keluar Allah. Dan di dalam setiap hala nafas, akal berzikir dengan faham, nafsu berzikir dengan sabar, ruh berzikir dengan cinta. Bila Adam diturunkan ke bumi, itu bukan hukuman, tapi tempat 3 makhluk itu diuji bersama.
Akal akan diuji dengan ilmu. Yang membingungkan nafsu akan diuji dengan keinginan yang tak bertepi. Ruh akan diuji dengan rindu yang tiada habis. Dan siapa yang mampu menyeimbangkan ketiganya, Allah jadikan dia insan kamil, cermin sempurna bagi namanya yang 99. Akalnya menjadi nur bagi hikmah, nafsunya menjadi kuda bagi perjalanan ruhnya menjadi penunggang menuju Allah. Ruh menyatukan akal dan nafsu bukan untuk menjadikan manusia sempurna, tetapi supaya manusia merasai seluruh sifat Tuhan: ilmu, kehendak, cinta, sabar, dan rindu. Dan disitulah rahasia mengapa Allah berfirman, Aku ciptakan manusia dalam bentukku. hadis qudsi. Kerana dalam manusia ada Akal ilmunya, nafsu kehendaknya, ruh hayatnya. Akal mengenal Allah dengan ilmu, nafsu mengenal Allah dengan ujian, ruh mengenal Allah dengan kehilangan. Maka siapa yang telah kehilangan dirinya, dialah yang paling hampir dengan Allah. kredit teks asal leh kalam nus